A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Mangc gaax ih hnoi mbuo, jaa-ndaangc mbuo gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mbuo beiv dangh Janx-Kaeqv waac caux mbuo Mienh waac orqc. Mbuo Mienh waac maaih joux mbuo gorngv ceix guaix. Se gorngv mbuo buatc dauh mienh zoux sic daaih buatc ninh haaix jangx maiv nangc caux mienh fih hnangv fai mv baac mbuo maiv nangc benx gorngv yaac mv benx laaic nor, mbuo ganh hnamv daaih. Mv baac hitv deix mbuo haiz mienh gorngv taux dauh mienh se ndorpc liuz aeqv, ninh nyei m'nqorngv mun fai liuz ninh ziouc naaic hnamv nyei jauv gorngv nyei waac haaix jangx maiv nangc caux mienh fih hnangv. Mbuo se daaih gorngv, Orv, ceix guaix se daaih buatc ninh haaix jangx caux mienh mv fih hnangv, laaix zuqc ninh nyei m'nqorngv-famv zuqc ndanc fai zoux bun ninh haaix jangx mv nangc hnangv zinh ndaangc wuov nor orqc. Liuz Janx-Kaeqv gorngv ceix guaix, ceix guaix. Mbuo buatc wuov dauh mienh, buatc hnangv gau wuov dauh mienh, mbuo mv hiuv gorngv zoux haaix nyungc ga'naaiv hnangv, mv baac hitv deix mbuo gorngv dauh naaic benx wuov dauh nyei youz nor, mbuo ziouc gorngv, Orv, ceix guaix. Ninh se benx wuov dauh youz se daaih ndongc naaic nyei hnangv wuov nyungc orqc. Mbuo gorngv ceix guaix nor, mbuo gorngv ceix guaix. Naaiv se Janx-Kaeqv waac caux mbuo Mienh waac nyei. Aav dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc liuz mbuo maanc gorngv taux ih hnoi nyei jauv-louc oc. Mienh muoz-doic mbuo muangx baac nzung liuz, mbuo gorngv taux nyungc-nyungc sic se yiem mbuo mienh ganh funx. Se gorngv mbuo funx haaix nyungc ga'naaiv nzueic, se yiem mbuo oix oc, fai haaix nyungc ga'naaiv a'mangc mv benx mangc, naaiv mbuo dorh haaix norm dorngx daaih mangc gorngv za'gengh nzueic nyei fai mv nzueic. Nzengc-nzengc camv mbuo gorngv nzueic se yiem mbuo ganh funx, fai yiem mienh camv buatc gorngv hnangv nor nzueic, mv baac se mv zeiz dauh dauh buatc nzueic, yaac mv zeiz dauh dauh buatc a'mangc. Naaiv se yiem mbuo oix, mbuo funx hnangv nor. Ziex nzunc mbuo haaix jangx beiv hnangv mbuo ganh mienh, mbuo Iu-Mienh nor, zinh ndaangc nyei mienh haaix dauh ba'laqc jaic jiex ndaangc, buatc mv bieqc orv nor, ninh mbuo maiv oix, ninh mbuo oix mienh taenx-taenx wuov bieqc deix orv nyei. Naaiv ninh mbuo gorngv nzueic. Mv baac se gorngv benx ganh nyungc nyei janx, maaih deix janx ninh funx gorngv se gorngv faix nyei, jaic nyei, nqaanv nqaan wuov, nyungc aqv nzueic. Mbuo mienh gorngv nyungc naaic qorng-qorng nyei mv nzueic, korng jaic nyei maiv dorngx mangc. Liuz nor, buatc haaix jangx mborngx nqaai nyei, ninh mbuo gorngv mv nzueic. Mbuo mienh gorngv nzueic nyei caux janx gorngv nyei mv nzueic. Mbuo nyei buoz-zaux lo haaix, mbuo nyei sin zaangc lo haaix, haaix norm dorngx dongh mbuo funx gorngv nzueic fai maiv nzueic. Maaih deix mbuo gorngv yaauc nyei buonc, mv baac mienh nyei gorngv maiv yaauc nyei. Maaih deix mbuo gorngv naaiv se mv nzueic, mv benx muangx, mv baac mienh gorngv kuh muangx nyei, mienh gorngv naaiv nzueic nyei. Mbuo mienh nor, da'faanh mbuo ba'laqc faix, ba'laqc jaic jiex ndaangc nor, ninh mbuo gorngv naaic, ndomh jaangv haih nyau jienv faaux lungh nyei, haih dorh faaux lungh nyei, ba'laqc jaic jiex ndaangc. Maaih deix mienh yaac gorngv taux setv sieqv nzueic, maaih deix gorngv setv yangh nzueic, maaih deix gorngv maeng nzueic, maaih deix gorngv mbuov, maaih deix oix baeqc, maaih deix oix jieqv. Mv baac mbuo mienh nzengc-nzengc funx gorngv siqv gauh nzueic jiex zeiz nyei saah. Naaiv se yiem mbuo mienh funx daaih hnangv naaic. Haaix nyungc dongh mbuo eix duqv nyei, mbuo funx gorngv wuov nyungc nzueic, wuov nyungc yaauc. Haaix nyungc aqc duqv lorz, mbuo funx gorngv wuov nyungc jaaix zeiz nyei saah. Ziex nyungc dongh mbuo funx daaih naaiv se jaaix nyei, weic zuqc aqc duqv lorz. Nyungc baav yaac za'gengh jaaix nyei oc. Hnangv mbuo ih zanc nyei mienh mbuo hiuv duqv gorngv jiem se jaaix, nyaanh se jaaix. Se gorngv mbuo longc siou-setv, mbuo oix maaic naaiv deix ga'naaiv, mbuo za'gengh oix zuqc longc nyaanh camv nyei se daaih haih mingh tiuv duqv ndutv daaih, haih maaiz duqv daaih benx mbuo nyei buonc. Weic zuqc jiem nyaanh aqc duqv lorz, mbuo cingx daaih funx jaaix. Hnangv naaic nor, mv zeiz gorngv yiem gorngv za'gengh haaix nyungc jaaix fai zaanc, mv baac naaiv se mbuo baamh mienh ganh funx daaih. Mbuo ganh hnamv mangc gaax, se gorngv jiem se benx nyungc ga'naaiv ndau, haaix ndau lorz duqv nyei, haaix ndau yaac zorqv duqv, ndamv duqv daaih, fai haaix ndau mbuo ganh yaac haih mingh lorz daaih benx mbuo nyei nyei nor, jiem se naaic benx zaanc nyei ga'naaiv mi'aqv. Mv baac ih zanc mbuo funx jiem jaaix se weic zuqc aqc duqv lorz, mv zeiz norm-norm dorngx maaih. Norm baav dorngx maaih, aqc duqv mingh zorqv, zorqv daaih ninh mbuo maaih ziex nyungc oix zuqc aengx zoux, oix zuqc ndamv, oix zuqc lorh, oix zuqc aengx buov, oix zuqc aengx zoux ziex nyungc se daaih cuotv daaih benx jiem. Zien nyei jiem yaac aqc duqv lorz nyei oc. Weic naaiv mbuo se daaih funx gorngv naaiv se jaaix nyei. Liuz, mbuo funx gorngv haaix nyungc jaaix nor, mbuo oix longc qaqv nyei lorz wuov nyungc ga'naaiv. Mbuo funx haaix nyungc yaauc, mbuo ziouc oix longc qaqv nyei zoux wuov nyungc ga'naaiv. Naaiv se mbuo baamh mienh funx daaih nyei. Hnangv naaic, mienh muoz-doic, meih ganh funx daaih haaix nyungc gauh jaaix? Meih mangc gaax meih nyei biauv. Meih funx daaih meih nyei biauv gu'nyuoz maaih haaix nyungc gauh jaaix jiex? Maaih deix mienh gaav laaic zoux wuov biauv faang, wuov biauv kapv wuov deix nyaanh diuh gauh jaaix jiex. Maaih deix mienh funx daaih ninh mbuo nyei cie gauh jaaix jiex. Maaih deix mienh m'jangc dorn wuov deix ninh mbuo funx gorngv ninh mbuo nyei congx gauh jaaix jiex. Mbuo funx daaih haaix nyungc gauh jaaix? Hnangv mbuo mienh maaih deix mbuo gorngv buonc baav mienh, da'baav mienh fu'jueiv jaaix. Fu'jueiv jaaix se bun cing gorngv maaih fu'jueiv zoqc haic, fai maaih deix maaih daaih camv nyei mv baac mv zeiz dauh dauh duqv dorh, fai duqv dorh mv baac mv zeiz dauh dauh mbuo haih dorh duqv hlo. Naaiv mbuo funx gorngv fu'jueiv jaaix. Da'baav mienh za'gengh haih fu'jueiv jaaix daaih nor, ninh mbuo gamh nziex mv bun fu'jueiv heuc ninh mbuo zoux die zoux maa, heuc zoux gorx zoux dorc, weic zuqc loz-hnoi nyei mienh mbuo se mv zeiz sienx Ziouv oc. Ninh mbuo nzauh heix dangh fu'jueiv heuc mbuo zoux diex zoux maac, mienv haih hiuv duqv gorngv naaiv mbuo nyei fu'jueiv, ninh mbuo haih zorqv mbuo nyei mingh. Hnangv naaic ninh mbuo oix zuqc gorngv-baeqc jienv deix heuc, gorngv-baeqc jienv deix mienv nor, mbuo ziang naaic heuc gorx heuc dorc mi'aqv. Weic zuqc ninh mbuo funx gorngv fu'jueiv jaaix. Da'baav mienh dongh waac maaih haaix nyungc mbuo yaac mv nzaaux daaih gorngv, maaih haaix nyungc yaac mbuo yaac mv dorh mienh daaih zunh. Horpc zuqc gorngv, horpc zuqc hemx, fai maaih haaix nyungc mbuo yaac mv ko lo sekv-sekv nyei gapv jienv nzuih. Ninh mbuo gorngv nyungc mienh se nzuih jaaix. Se gorngv mbuo gorngv nzuih jaaix naaic bun cing gorngv mbuo nyei nzuih mbuo mv la'guaih longc daaih gorngv mienh. Mbuo yaac mv hemx mienh, mv nzaaux mienh daaih zunh, mv guaih douc haaix nyungc dongh mv horpc zuqc douc nyei waac douc daaih haih benx waac-huv nor, mbuo gorngv dauh mienh nzuih jaaix. Da'baav nzuih jaaix jiex ndaangc, mbuo mingh haaix mbuo mv hiuv duqv jauv fai mbuo mv hiuv duqv mienh, mbuo horpc zuqc naaic dangh mbuo yaac mv naaic, gorngv zoux duqv nzuih jaaix haic. Naaiv se ninh zoux nzuih jaaix, mv gorngv, mv naaic, mv ko lo. Naaiv mbuo gorngv nzuih jaaix oc. Maaih deix mienh gorngv zoux duqv qaqv jaaix haic. Qaqv hnangv deix nor haih jaaix? Bun cing wuov dauh mienh se maiv oix tengx mienh, mv oix njiec buonv fai maiv oix ndortv yaac mbuo ganh nyei qaqv tengx mienh. Beiv hnangv yie buatc mienh nzox lui-houx laangc jienv wuov nyiec nyei, liuz lungh duih mbiungc ninh mbuo mv yiem biauv, nziaaux daaih mbiungc daaih. Yie yaac mv mingh tengx ninh mbuo siou lui-houx, mv tengx ninh mbuo nzaaux. Lui-houx ndortv ga'ndiev ndau mingh la'hopv nzengc, yie horpc zuqc tengx ninh mbuo nyopv daaih daapv jienv gu'nguaaic, yie yaac mv zoux. Naaic se yie zoux duqv qaqv jaaix haic, mv tengx mienh. Dongh mv nyungc nyei jaaix se maiv yaauc oc, weic zuqc mbuo siemv duqv mbuo nyei qaqv tengx mienh, ninh mbuo gorngv qaqv jaaix. Horpc zuqc tengx dangh mienh yaac zoux duqv qaqv jaaix gormx fiungc aqv. Liuz maaih deix mienh gorngv, m'dauh naaic nzuih jaaix nyei, mv la'guaih dorh mienh daaih gorngv, naaiv se longx nyei. Mv baac se gorngv mbuo funx daaih nyei jauv dongh wuov horpc zuqc jaaix nyei dorngx, mbuo horpc zuqc zoux wuov. Mv baac se gorngv maiv horpc zuqc zoux nyei dorngx, mbuo ganh oix zuqc ginv jienv zoux aqv. Hnangv naaic haaix nyungc mbuo funx jaaix, mbuo a'hneiv wuov nyungc. Haaix nyungc mbuo funx haaix nyungc jaaix, mbuo taaih wuov nyungc. Mbuo funx haaix nyungc jaaix, mbuo buatc wuov nyungc yaauc. Mbuo funx haaix nyungc jaaix, mbuo ziouc a'hneiv wuov nyungc. Mienh muoz-doic, mbuo ziex nzunc mbuo longc nzengc qaqv lorz dongh mbuo funx jaaix jiex nyei ga'naaiv. Mv baac maaih deix ziangh hoc jaaix nyei ga'naaiv caux jienv mbuo yietc ndui yiem, mv baac mbuo mv hiuv, weic zuqc mbuo kungx mingh mangc ga'nyiec liuz, buatc gorngv ga'hlen nyei mienh maaih, ganh norm dorngx maaih, mv baac mbuo naaiv mv maaih. Gengh zien, se gorngv mbuo longx-longx nyei mbienv, longx-longx nyei samx, liuz mangc longx nor, mbuo ganh mv baac maaih jaaix nyei ga'naaiv nyei orqc. Aav dangh mbuo muangx dangh zung ndaangc oc, liuz dangh mbuo aengx gorngv taux deix jauv. Mbuo wuov zanc yiem Laauv deic-bung, maiv hiuv Tin-Hungh, jomc kouv ga'naanh bieqc hnyangx. Yungz maiv dauh baac saeng-kuv gengh oix zuqc daaih nzengc. Haaix zanc mbouv cuotv Mienh muoz-doic mbuo muangx buatc nzung liuz mbuo aengx gorngv taux yiem mbuo mienh funx gorngv haaix nyungc jaaix fai zanc. Mbuo mienh se mbuo gorngv jaaix caux zanc mv fih hnangv. Liuz yietc dauh caux yietc dauh mbuo yaac mv haih dorh mingh beiv orqc. Mv baac se gorngv yiem Ging-Sou, Ging-Sou mangc mbuo mienh se hnangv daaih mangc. Ging-Sou gorngv, Weic zuqc ziux yie nyei m'zing mangc meih se jaaix haic. Yie taaih meih yaac hnamv meih. Ziouv funx mbuo jaaix. Ninh laengz zorqv jaaix nyei ga'naaiv daaih tiuv mbuo nyei maengc. Liuz Ziouv gorngv ninh maaiz mbuo daaih jaaix haic. Naaiv bun cing gorngv mbuo mienh za'gengh jaaix haic. Mbuo mienh jaaix zuqc haaix norm dorngx? Mbuo mv zeiz kungx funx ih zanc hnangv oc. Se gorngv funx ih zanc naaiv dieh hnoi ninh waaic mi'aqv, ninh jiex mi'aqv, ninh mv maaih aqv. Weic zuqc mbuo norm sin zaangc taux ziangh hoc mbuo oix zuqc leih, oix zuqc guangc jienv mingh. Mv baac Ging-Sou gorngv mbuo jaaix se yiem mbuo nyei lingh wuonh, fai mbuo gorngv wuonh mbaeqv wuov. Dongh mv norm dorngx Tin-Hungh funx jaaix jiex nyei, Tin-Hungh mv haih mangc jienv mbuo ndortv deic nyuoqc. Tin-Hungh yaac mv haih sueih binc mbuo la'guaih mingh. Weic naaiv ninh zanc-zanc longc ninh nyei waac, zanc-zanc longc ninh nyei mienh, haaix zanc yaac gorngv jienv, heuc jienv, baav jienv, donv jienv, mienh dongh waac haih muangx duqv haiz wuov deix haih nzuonx daaih lorz ninh wuov dauh ziouc duqv ziangh maengc. Wuov dauh ziouc biaux ndutv deic nyuoqc nyei kuotv, douz-koiv nyei dorngx. Ziouv funx mbuo jaaix hnangv naaic nor, se gorngv mbuo sienx ninh nyei mienh, ninh yiem gu'nguaaic mangc njiec haaix dauh sienx kaux ninh nyei Dorn, wuov dauh duqv yietc liuz nyei maengc. Dongh mv deix ninh funx gorngv za'gengh longx haic nyei. Haaix zanc ninh mangc njiec, ninh buatc Yesu, ninh mv zeiz buatc mbuo. Hnangv naaic Ziouv funx mbuo sienx ninh nyei mienh benx kuv mienh, benx jaaix nyei mienh, benx ndo waac dunh yunh nyei mienh, benx maaih lamh hnamv nyei mienh, benx ndo waac ninh nyei fu'jueiv. Ninh funx mbuo benx ninh nyei naamh nyouz. Naaiv Tin-Hungh mangc, Tin-Hungh funx mbuo mienh se jaaix haic nyei dorngx. Yietc liuz yiem, mbuo nyei wuonh yietc liuz yiem, ninh funx jaaix. Hnangv haaix nor zoux mbuo cingx daaih haih duqv ninh caux ninh yietc liuz yiem naaiv funx jaaix jiex nyei dorngx aqv. Mbuo mienh funx jaaix se yiem dangh baav nyei hnangv, mv haih dorh daaih gan jienv mbuo yietc liuz yiem. Dongh mbuo mangc buatc nyei, mangc mv buatc nyei se mv fih hnangv. Mangc duqv buatc nyei mv haih yietc liuz yiem. Mv baac mbuo mangc mv buatc nyei jaaix jiex nyei se yietc liuz yiem. Hnangv naaic naaic, meih funx haaix nyungc jaaix, meih ziouc oix longc nzengc qaqv njiec buonv lorz wuov nyungc ga'naaiv. Se gorngv mbuo funx gorngv qaqv jaaix, mbuo oix zuqc longc zoux taux horpc. Se gorngv mbuo funx fu'jueiv jaaix, mbuo yaac oix fiqv jienv fu'jueiv, mbuo oix goux longx, oix dorh longx ninh mbuo. Se gorngv mbuo funx mbuo nyei hmuangv doic jaaix, mbuo nyei hmuangv doic mbuo za'gengh oix longc nzengc hnyouv goux ninh mbuo, longc nzengc noic, longc nzengc hnyouv goux mangc ninh mbuo, a'hneiv ninh mbuo. Se gorngv mbuo funx mbuo nyei domh mienh jaaix, mbuo yaac hnamv ninh mbuo, mbuo yaac taaih ninh mbuo. Se gorngv mbuo funx Tin-Hungh jaaix, mbuo yaac maaih hnyouv oix lorz Tin-Hungh. Mbuo funx ziangh maengc jaaix, mbuo za'gengh oix longc nzengc hnyouv lorz. Mbuo mv zeiz la'guaih gorngv jiex jauv, la'guaih gorngv deix baav liuz sueih binc aqv, liuz aeqv, lorz buatc mv buatc yaac baac. Mv baac se gorngv mbuo funx gorngv Ziouv nyei waac jaaix nor, mbuo za'gengh oix longc nzengc hnyouv lorz, longc nzengc hnyouv wetv. Mbuo oix njiec qaqv, oix njiec ziangh hoc, oix njiec buonv za'gengh hoqc. Haaix nyungc yaac baac, da'faanh meih oix, meih oix longc nzengc qaqv nyei zoux nyei saah. Se gorngv mbuo buatc mienh ninh mbuo hnamv daaih, se gorngv ninh mbuo funx maaih norm biauv longx haic nyei, ninh mbuo funx gorngv biauv se jaaix, ninh mbuo oix longc nzengc qaqv nyei mingh maaic gong, mingh mborqv gong, longc nzengc qaqv mingh bietv zinh bietv nyaanh daaih weic mbuo haih gomv duqv norm biauv, weic zuqc mbuo hiuv gorngv naaiv ninh jaaix nyei. Se gorngv mbuo maaiz duqv ga'naaiv jaaix nyei daaih, fu'jueiv yaac mv hiuv duqv gorngv naaiv jaaix dorh mbuo nyei mingh doz guangc, dorh mbuo mingh zoux waaic, mbuo za'gengh hnyouv mun orqc, weic zuqc mbuo funx gorngv naaic jaaix. Hnangv naaic ih hnoi meih yiem biauv fai jiex daaih, meih nyei maengc meih yiem haaix nyungc dorngx, yiem haaix norm dorngx, yiem haaix nyungc ga'naaiv njiec buonv. Meih njiec buonv longc ziangh hoc, njiec buonv hoqc taux hiuv. Hnangv mbuo oix hiuv Ging-Sou, mbuo oix hiuv waac, mbuo longc nzengc qaqv hoqc nzaangc, longc nzengc qaqv nyei muangx. Mbuo mingh zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc mbuo funx gorngv jaaix, mv gunv maaih haaix nyungc gong ndongc haaix jienv mbuo yaac siemv duqv guangc jienv mingh. Mbuo ndongc haaix mbuo yaac oix mingh zoux leiz-baaix orqc, zoux taux duqv, mbuo mv bun haaix nyungc laanh mbuo nyei jauv. Mv baac se gorngv mbuo mv funx gorngv zoux leiz-baaix nyei jauv longc jienv nor, mbuo baan duqv leiz-baaix hnoi maaih deix haaix nyungc jauv, maaih deix haaix nyungc gong, maaih deix haaix nyungc sic nyauv jienv mbuo. Maaih mv dien zungv faaux duqv gorngv, mv baac mbuo dorh naaic daaih gorngv aqv, gorngv, Ih hnoi mv duqv kungx mingh zoux leiz-baaix. O, ih hnoi yie mv mingh zoux leiz-baaix loh, weic zuqc fu'jueiv nzuonx daaih. Ih hnoi yie mingh zoux leiz-baaix loh, nyei dungz oix njiec dorn aqv. Ih hnoi yie mingh zoux leiz-baaix loh, weic zuqc ndo waac nyei cien-ceqv daaih nziaauc. Ih hnoi yie mingh zoux leiz-baaix loh, yie haiz sin zaangc mv nangc benx yiem, haiz mv nangc sorngx benx haaix jangx oix butv juangv nyei nor. Ih hnoi yie mv mingh zoux leiz-baaix loh, weic zuqc yie haiz nyauv haic. Yie mv mingh zoux leiz-baaix aav dangh yie yiem biauv oix wuonh mbungv, oix wuonh waac dungz deih nyanc. Mbuo fun haaix nyungc yaac duqv nyei. Dongh waac mbuo haiz mv jaaix nor, mbuo dorh haaix nyungc daaih torngv jienv jauv yaac duqv. Da'faanh mbuo funx caux Ziouv jiu tong jaaix, mbuo zungv oix njiec buonv, oix guangc jienv m'njormh jaax jiez sin daaih caux ninh gorngv waac jiu tong. Mbuo zungv oix guangc jienv ziangh hoc, zorqv ziangh hoc daaih mangc Ging-Sou, muangx ninh nyei waac. Se gorngv mbuo funx gorngv tin-dorngh guoqv jaaix nor, mbuo za'gengh longc nzengc hnyouv lorz, longc nzengc hnyouv hoqc. Liuz mbuo yaac oix longc nzengc hnyouv mingh mbuox ganh dauh mienh caux jienv mbuo daaih. Mbuo hnamv haaix dauh, mbuo yaac bun wuov dauh caux jienv mbuo duqv, mv oix bun ninh piatv taux jaaix nyei jauv. Meih funx haaix nyungc jaaix? Mv gunv meih funx haaix nyungc jaax mv baac Tin-Hungh mangc meih, Tin-Hungh funx meih se jaaix haic, weic zuqc ninh dorh ninh nyei maengc daaih tiuv meih nyei maengc. Mv baac ninh tiuv liuz mv baac da'faanh meih mv zipv, meih mv laengz, meih ganh yaac mv duqv. Naaiv se meih ganh oix zuqc dingh hnyouv. Mienh muoz-doic, se gorngv mbuo mienh jaaix nyei, mbuo ganh oix zuqc hiuv duqv lorz taux buatc ndau waac gauh jaaix jiex nyei gorn-ndoqv liuz zoux bun mbuo nyei lingh wuonh, zoux bun mbuo nyei ziangh maengc yietc liuz yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien benx jaaix haic nyei kuv naamh nyouz. Meih mangc gaax, jiex daaih nyei meih funx haaix nyungc jaaix? Maaih deix se funx jaaix nyei ga'naaiv se yiem dangh hnangv, buatc benx haaix nyungc. Mbuo mv dungx zoux fu'jueiv aqv. Fu'jueiv se mv maaih mueiz nyei ga'naaiv, mbuo buatc maiv lamh longc. Domh mienh mangc se mv maaih aqc haaix nyungc mueiz. Mv baac fu'jueiv ninh buatc maaih mueiz haic, weic zuqc ninh funx gorngv naaic jaaix. Duqv siang-ga'naaiv daaih, duqv siang-lui-houx. Maaih deix mbuo maaiz jiuv nziaauc nyei ga'naaiv bun ninh mbuo, ninh mbuo buatc siang nyei, ninh mbuo siemv duqv zoux waaic. Mv baac lauh deix ninh mbuo ganh zaamv. Mv baac se gorngv Ziouv funx gorngv mbuo jaaix, Ziouv yietc liuz oix ziux goux. Ziouv yietc liuz oix tengx jienv mbuo, oix caux jienv mbuo yiem. Mv baac aengx yiem meih ganh aqv, funx gorngv haaix nyungc jaaix. Se gorngv meih funx gorngv Ziouv nyei en, Ziouv nyei hnamv, Ziouv nyei en-zingh za'gengh jaaix nor, meih yaac oix fiqv jienv, meih yaac oix goux jienv. Liuz meih yaac mv oix dorh mingh la'guaih zaaux fai la'guaih longc. Mbuo oix longc horpc, longc duqv zuqc. Ih zanc meih njiec buonv longc nzengc qaqv lorz haaix nyungc ga'naaiv? Se gorngv meih longc nzengc qaqv lorz, kungx lorz ih zanc mbuo minc zinh mangc duqv buatc nyei zinh zoih. Se gorngv taux ziangh hoc meih oix zuqc guangc jienv deix zinh zoih mingh, meih zungv duqv yietc nyungc ga'naaiv. Fai taux ziangh hoc zinh zoih ninh cuotv ndaatv daaih ninh haih ndaix, mbuo nyei nyaanh mbuoqc tong mingh ninh haih ndortv, haih dingx laaih. Dongh naaiv mbuo funx jaaix nyei ga'naaiv mingh nzengc nor, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei maengc za'gengh haiz yietc nyungc yaac mv maaih aqv. Hnangv nor haih zoux bun meih hnyouv huaang hnyouv nzauh. Mbuo oix zuqc funx lingh wuonh nyei jauv jaaix, lingh wuonh nyei wuov bung zingh nyeic jaaix nor, mbuo oix njiec buonv yiem lingh wuonh wuov bung ndau. Mv baac se gorngv mbuo mv funx mv bung ndau jaaix nor, mbuo nyungc-nyungc yietc zungv nyei qaqv mbuo oix njiec yiem naaiv ih zanc mbuo mangc duqv buatc nyei jauv hnangv. Liuz jangx jienv oc, mbuo funx jaaix nyei ga'naaiv, se gorngv yiem zuqc naaiv baamh gen, ninh mv haih yietc liuz caux meih yiem. Mv baac se gorngv mbuo funx yiem tin-dorngh wuov bung ga'naaiv jaaix, mbuo ziouc haih liuc leiz, mbuo ziouc haih siou, haih siou liouh liuz, taux ziangh hoc mbuo mingh, mv nyungc ga'naaiv yiem wuov ndaangc zuov jienv meih aqv. Naaiv se yiem mbuo ganh oix zuqc dingh hnyouv orqc. Mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc aqv nor, tov Ziouv fih hnangv nyei ceix en ceix fuqv bun meih mbuo ziex dauh mienh muoz-doic oc. Jiex hnoi mbuo aengx buangh jiex. Tin-Hungh ceix jienv tin-dorngh nyei guoqv, aengx zaih bangc dien daaih bun mbuo yiem. Zeiz maaih norm-norm deic-bung yaac maaih jiu-baang. Tin-Hungh yiem wuov tin-dorngh nyei guoqv, ninh tengx mbuo zoux jiu-baang nyei daaih, ziux njiec baamh gen bun mienh daux gaux duqv njoux. Ninh oix mbuox tengx ninh zoux norm dangh. Yiem naaiv mienh cingx haih daaih caux mbuo sienx Ziouv. Mbuo sienx daaih lauh wuov deix muoz-doic, oix zuqc gauh lauh mbuo ganh gorngv waac nyei zuiz. Gorngv cuotv yietc joux za'gengh zien waac, gorngv cuotv nyei joux za'gengh longx haic, gorngv cuotv buo joux za'gengh dorh leiz nyei waac. Gorngv cuotv dieh joux maiv zeiz zien waac, gorngv cuotv biaa joux jiu-baang haih nzanc. Oix zuqc hnamv lauh dengv Ziouv gorngv Ziouv nyei waac. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.